Hai guys, apa kabar hari ini? Ini aku lagi mau beli beberapa minuman, susu, sama jajan untuk Dedek sama Cece karena mereka lagi batuk pilek. Nih aku sama mama aku guys. Guys, tahu nggak sih ada sampo kemasannya kayak gini? Aku baru tahu banget loh. Terus aku milih-milih jajan untuk Cece dan Dedek. Sebenarnya di sini tuh banyak banget. Ini aku milih beberapa coklat Dilan karena menurut aku belum pernah lihat, belum pernah nyoba. Jadi ini baru. Terus aku beli Indomie goreng kriuk yang tulisannya sih pedas. Nanti kita coba nemu coklat Dilan lagi. Tuh, yang lama tuh kayak gini guys. Jadi yang dua tadi tuh menurut aku masih baru. Terus di sini tuh sebenarnya banyak banget jajannya, tapi karena anak-anak lagi batuk pilek, jadi aku nggak beliin. Jangan lupa subscribe guys. Thank you.